إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Айтады Аллах субханаху уа тагъала Къуранда: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا, деб. Хакъ керти болуб, Аллахха ийнаннганла эмда солих иш этгенле, سيجعل لهم الرحمن, Ар-Рахман этерикди, дейди, алагъа ودا, вид деб сюймекликге айтады. Аллаху Тагъала аланы сюерикди, дейди. Эмда муъминле ол адамны сюерча этерикди, дейди. Аллах сени сюерикди. Аллахха ийнаннган не муъмин адам бар эселе, бары да сени сюерикле. Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы болсун анга, Аллахны сюймеклигин, биз барыбыз да муъмин адамлабыз. لا إله إلا الله محمد رسول الله деб Аллахха ийнаннган этебиз, Аллахны сюйген этебиз. Ангылай эсек да, ангыламай эсек да, сюйген этебиз. Аллахны сюймесек, ма бу межгитге келлик тюл эдик. Аллахны сюймесек, межгит ишлене турады деген джерде барыб, болушайыкъ дерик тюл эдик. Аллахны сюймесек, Аллаху Тагъаланы дининде бир къууанч зат, динге бир хайыр зат болса, къууанныкъ тюл эдик биз. Бир аман зат болса, динге биз къыйналлыкъ тюл эдик. Ангылаймыса, ангыламаймыса, сенде ол джюрегингде ол затла бар эселе, сен Аллахны сюйген этесе, Аллахны динин сюйген этесе, Аллахны дининде бир хорлам, къууанч зат болса, джюрегинг къууаннган этеди. Сеннге джыт да, джукъ да болмагъанды. Къайда эсе да бирдесе сен, иман дейле да анга, сюйген этесе сен Аллахны. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, юретген этгенди. Аллах сени сюер ючюн не этерге керек болгъанын. Джол барды. Джол барды, Аллахны сюймеклигине элтген. Къарагъыз бу хадисге. ما يزال عبدي, дейди. Хадис къудсийди. Мени къулум, дейди, нафилала этиб турлукъду, дейди, мен аны сюйгюнчюннге дери. Нафилала этиб турлукъду, сора, дейди, мен аны сюйген этерикме, дейди. Эм бек сюйген къуллугъу, Аллаху Тагъала сюйген къуллукъ, эм биринчи ол фарызды. Динни сюрелиб тургъан багъанасы намаз, беш уахты намазынг, Рамадан ай джетсе ораза, ол нисабха джетсе ачханг, садакъа, эм аладан иги сен джукъ да этеллик тюлсе джашауда, ол фарызларынгла, сюемисе, сюймеймисе, этген этесе ол фарызынг сени. Нафилала барла. Нафила ол не затды? Сууаб намазла. Кюн ортаны аллы бла, кюн ортадан сора, ашхамдан сора, джассыдан сора. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай айтханды, ким, дейди, кюнюне 12 нафила намазны этиб турса, Аллаху Тагъала анга джаннетде юй ишлер, дейди. Нафила намазла. Нафила деген желательныйди. Сен фарызынгы этиб чыгъыб кетелликсе, ишим барды, джумушум барды деб. Сен тохтаб, огъай, мен нафилами этген этерикме деб, ол нафилангы этген этериксе, выбор барды. Ма ол выбор болгъан, нафилалары болгъанды себеб, Аллах сени сюерча. И былайда мен сразу айтама, адам уллу гюнахла этмейди, харамла, бир къайдам артыкълыкъ этиб, бир ала тюл, уллу гюнахладан кери тургъан адам. Гитче гюнах этсе да, бир астагъфирулла дей, уллу гюнах этсе да, таубагъа къайтыб, гюнахда туруб тургъан адам демейме, тауба этген адам. Нафилала бла, желательный затла бла Аллахны табхан этерикди сюймеклигин. فإذا أحببته, дейди. Сора, дейди, мен ол къулну сюйсем, ма былайда эки хадис бар. Былайын къояйыкъ да, бир хадисге къарагъыз. Нафилала этип турдунг сен. Адам джукълап тургъан сагъатда кече турдунг да, эртден намазны аллы бла къылдынг эки рекагъат, тёрт рекагъат къыласа. Адамла ашап айланнган сагъатда, огъай, бюгюн понедельникди, бюгюн четвергди деп, сен ораза тутаса. Къалгъан адамла ашап тургъан сагъатда ол айны ичинде 3 кюнню, 12, 13, 14, 3 кюнню айны ичинде Файгъамбарны алейхиссалату уассалам оразасында сюннетледе эки барды. Понедельник бла четверг, и айны ортасында 3 кюн, всё, джокъду. Тутхан, кёп зат тюлдю да, тутхан этесе аланы, миллет ашыгъып кетип баргъан сагъатда тохтап, нафиланг этген этесе. Къалай да болса да, биринчиле тургъан адам кёрсенг, ачханг азыракъды, ачханг кёбюрекди, ол болгъан затынгдан 1 сомну, 2 сомну, бир кесекни берген этесе. Нафила къуру намаз тюлдю, джамагъат. Оразанг да, садакъанг да, хайыр иш этгенинг да. Ибн Аббас эсигиздеди да, иътикафха кирип келген межгитге, хапчюгюн да алып, мен иътикаф этейим деп. Эшитген этгенди арбазында межгитни биреулен болушлукъ керек эди деп, болушлукъ излей тургъанын. Иътикафындан къоюп чыгъып кетгенди. Бир айны иътикаф этгенден хайырлыды меннге къарнашыма болушхан деп. Ол да нафилады, ол да сууапладанды. Адам, дейди, ол нафилаланы, ол сууапланы этип турур, дейди, Аллаху Тагъала аны сюйгюнчюннге дери, дейди. Сора Аллаху Тагъала адамны сюйсе, къарагъыз, «إذا أحب الله عبدا نادى جبريل», Джабраилни чакъырыр, дейди. Сора Джабраилге айтыр, дейди: «Хакъ керти болуп, эй Джабраил, мен бу адамны сюйген этеме», атын айтад, атасыны атын айтад. «Ма муну джашы ма муну мен сюйген этеме, сюй ма муну», дейди. Сора, дейди, Джибрил ол адамны сюйдю, дейди. Сора чыгъып, дейди, кёкде болгъан мёлеклеге айтды. «فينادي», дейди, Джибрил, «أهل السماء», бютеу кёкледе болгъан мёлеклеге айтды, дейди. Хакъ керти болуп, Аллаху Тагъала ма муну джашын, ма муну сюйген этеди. Сиз да сюйюгюз аны, дейди. Сора, дейди, «فيحبه أهل السماء». Ол джети кёкде не мёлек бар эсе, бары да сюйген этелле, дейди, ол адамны. Аты бла атасыны аты бла айтылгъан. Хадис къалай бошалады? «ثم يوضع له قبول في الأرض». Сора, андан сора, дейди, къабыллыкъ бериледи ол адамгъа дунияда, дейди. Неди аны магъанасы? Дунияда сеннге къабыллыкъ берилген. Биринчиси тауфикъ ол. Тауфикъ, берекет бериледи сеннге. Этген ишинг былайын ишлерге былай оюлуп бармайды. Сеннге дунияда тауфикъ бериледи. Андан сора сеннге, дейди, «يوضع له قبول في الأرض» десе, сюймеклик, дейди. Сен кесинг ангыламагъанлай, болгъан Аллахны сюйген, Аллахха ийнаннган муъмин адамла сени сюйген этелле. Нек сюйгенлерин кеслери да билмейле. Къарайла да адамгъа, джаратхан этелле, сюйген этелле. Не ненавистлери джокъду, не бир зарлыкълары джокъду, сюйген этелле. Аллах салады, мёлекле да сюелле, мёлеклени джюреклерине да, болгъан муъмин адамланы джюреклерине да салгъан этеди сюймеклик, мен сюйгенимча ол адамны сюйюгюз деп. Билесиз да хадисин, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кюнлени биринде Убай ибн Каабха келеди. Убай ибн Каабха келеди да: «Эй, Убай, Аллаху Тагъала меннге буюргъан этгенди сеннге сураны окъургъа», — дейди. Убай ибн Кааб шокга тюшеди. «Меннге, — дейди, — сен окъурча?» — дейди. «Хо, — дейди, — Аллаху Тагъала меннге буюргъан, сеннге келе турама, — дейди, — сеннге сураны окъургъа», — дейди. Сора Убай сорады: «А мени атымы къалай айтханды, мени атым бламы айтханды?» — дейди. «Хо, — дейди, — ма былай, ма былай, сени атынга, атангы атына, ма бу адамны джашына, ма мунга бар да окъу дегенди, сураны дегенди». Сора Убай алайда джылагъан этген, сёлешелмегенди. «Аллаху Тагъала сора мени атымы айтып, сени меннгеми ашыргъанды?» — деп джылагъан этген, субханаллах. Ангыладыгъыз? Биз ангыламайбыз. Аллах сюйген этеди десе, биз аны ангылаялмайбыз. Джерлени, кёклени иеси, бийи, патчахы сени сюйген этеди. Бютеу мёлеклени сюйдюргенди, муъмин адамланы сюйдюргенди десе, биз аны ангылаялмайбыз. Сюйсе гюнахла болсун себебибиз, сюйсе бу нафила намазлагъа, сууап намазлагъа, сунна намазлагъа къарыусузлугъубуз болсун. Ангылаймысыз? Не эртден намазгъа туралмасанг, не нафиласын заманында этелмесенг, этген намазынгы Феррарича скоростной формада этсенг, къайдан табарыкъса? Намазынгы татыуун тапмасанг, къайдан табарыкъса? Биринчи хадисибизге кёчейик. Сора дейди, «حتى أحبه», дейди. Ол экинчи хадисибиз. Эки хадисни бириди. Мен, дейди, сюйсем, дейди, ол адамны. Биринчи хадисде не зат деди? Джабраил да сюед, бютеу мёлекле сюелле. Сюедиле болгъан муъмин адамла. Мен, дейди, كنت سمعه الذي يسمع به. Мен, дейди, аны эшитген къулагъы болурма, дейди. وبصره الذي يبصر به, дейди. Кёрген кёзю болурма мен аны, дейди. ويده التي يبطش بها. Ургъан къолу болурма, дейди. Джюрюген аягъы болурма, дейди. وإن, къарагъыз, хадис не бла бошалады. وإن سألني, менден тилесе, дейди, мен анга бермей къоймам, дейди. ولئن استعاذني لأعيذنه. Менден болушлукъ излесе, дейди, бир къыйынлыкъгъа тюшюп, мен анга болушмай къоймам, дейди. Ма ол затны джолу неди? Нафила намазла. Уллу гюнахладан кери тураса, тюшюп алсанг да, тауба этесе, просто нафила намазла. Джюрегинге ийнанып, сингдирип, къаты болуп тураса нафилаларынга. Нафила намазланы башы не затды? Ол кече этилген эки рекагъат, тёрт рекагъат. Миллет джукълап тургъан сагъатда. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, къалай айтхан? صلوا بالليل والناس نيام. Этигиз къуллукъну кече, дейди. Ол Аллах сюйген къуллукъну. Миллет джукълап, фарызларын этип, бары да джукълап туралла. А сен уянаса да эртдерекчик. Абдез аласа да. Киши да кёрмейди. Сен, Аллах, этген этесе къуллугъунгу. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилегиз. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ارزقنا رزقا طيبا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Нафила намазланы ичинде барды духа намаз. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, хар джигинг ючюн юсюнгде болгъан джикледе садакъа берирге керексе дегенди. Субханаллах деген да садакъады, альхамдулиллах деген да садакъады, Аллаху акбар деп не зат зикир этсенг да садакъады, хайыр иш этсенг да, хайыр ишге чакъырсанг да садакъады. Ол болгъан, юсюнгде болгъан джиклеринг ючюн садакъаны берген башха не затды? Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, айтхан, ол духа намаз деген. Кюн эртден намазны этип, ол кюн чыкъгъандан сора, кюн ортаны уахтысы киргинчинге дери, эки рекагъат, тёрт рекагъат, сегиз рекагъат, къаллай бир этелсенг да, духа намазны этелсенг дегенди. Болгъан джиклеринг ючюннге садакъангы бердинг дегенди, саллаллаху алейхи ва саллам. И Файгъамбарны къоймагъан сюннети боламыды? Къоймагъан сюннетин этдим. Бир хадисде алай келеди да, Аллаху Тагъала этген эди меннге осият деп айтхан этеди. Юч затны, аланы бири ма бу духа намазды. Эки рекагъат этерге адамгъа ненча минут керекди? 4 минут, 3 минут. Ма олду. Ол сен чыгъып ишге, джумушха кетип къалгъанынг бла ол 3 минутха сен ол экономить этдинг 3 минутунгу да, ол эки рекагъат намазны къылмайын. Сен къаллай бир байлыкъ алдынг, экономить этгенинг ол 3 минутну? Тохтап, намазынгы этип чыгъар орнуна. Миллионер болдунг, саулугъунга саулукъ, джукъ да этмей, джукъ да къошулмады да. А 3 минутларынг къаллай бир кетип барады джашауда. Просто духа намазынгды. Дагъыда Файгъамбар, Аллах субханаху ва тагъала айтханды башха хадисинде, «Ваджабат махаббати», дейди. Хадисге къарагъыз, Сахих Муслимде келеди. Уаджиб богъанды, хакъ богъанды меннге сюерге, дейди, адамланы, мутахаббина фийя, мени ючюн, Аллах ючюн бири-бирин сюйюп тургъанланы Аллах сюйген этеди. Валь мутаджалисина фийя, мени ючюн, дейди, бир-бирине тюбеп олтуруп, ушакъ этгенле, дейди, Аллахны юсюнден, динни юсюнден, иманларына хайыр болурча, динлерине. Мен да аланы сюйген этерикме, дейди. Ма барсыз да, билген этебиз, къарнашларыбыз ичибизде, къайдам, энтда кими тютюн ичед, тютюнню къоялмай турад, кими бир башха гюнах этип, ол гюнахдан кетелмей турад. Барсыз да экеулен, олтуругъуз да, бир-биринге сёз беригиз. Кел, Аллах разылыгъы ючюн экибиз да ма тютюнню къойгъан этебиз. Бир Аллах ючюн деп. Джангыз кесинг болсанг, къыйын да этелмейсе. Тем более адам джылла бла бир затха неме этип турса, ол алай дженгил къандан чыгъып кетмейди. А экеулен, и бир-биринге насихат этип, бир-биринге тюбеп, болушуп, бир затны къойгъан этебиз деп этерчады да. Бош зат, харам затды. Рысхынгы да ысрафына джояса, саулугъунга да заран саласа, Аллахны аллында да харамды. Тохтамагъан харамды да тютюн, ма кесигиз сагъыш этигиз. Кюнде ненча харам этип тура, тохтаусуз. А ненча тилеги къабыл болур джеринде тыйылады аны ючюннге. Ненча джеринде берекети болуп, былай иши ашхы болур джеринде оюлгъан этеди аны ючюн. Тохтамай этилип тургъан харам. Экеулен, ючеулен, ма къол тутайыкъ, бири-биринге билек болуп. Ючюнчюсю, «والمتزاورين في», дейди. Мени ючюн, дейди, бир Аллах ючюн бири-бирине къонакъгъа баргъан, динни эсгерирге, Аллахны эсгерирге, бири-бири бла тюбеп, иманлары кёлтюрюлюр ючюннге. Бири-бирин сюйгенле, бири-бири бла олтуруп, ушакъ этип, бири-бирине насихат этгенле, и бири-бирине къонакъгъа джюрюгенле, бир Аллах ючюн. Уаджиб болгъанды, дейди, мен аланы сюерге. Тынчды, уаллахи, динибиз. Аллахны бу джюрегибизде акъфалланы, бу тюйюмчеклени бир джанына атып, Аллахны дини джюрегибизге сингерге къойсакъ, уаллахи, дуниябыз да, къарнашлыкъ да, юй да, ата, ана, сабий, хар не бир тюрлю боллукъ эди. Аллах Къуранда къалай айтады? «يخرجهم من الظلمات إلى النور», дейди. Къарангылыкъдан, ол кирликден нюрге, тазалыкъгъа чыгъарады, дейди. Дин, ангылаймысыз? Къарнашлыкъ да, ол да, хар не да. Нафилалагъа бек болайыкъ. Кюреширге керексе, кеси кесинг бла кюреширге керексе, нек эталмайма, нек болмайды деп кеси кесинге соруп, джууап изле, не затды сени тыйгъычынг ол сюннет намаздан, кече туруп тахаджуддан. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.